प्रत्येक चिंता प्रत्येक प्रत्येक तुम्हारे उपस्थित हमें प्रत्येक उन्नत परमेश्वर को निकटले वंदन की प्रार्थना करें जेते पर्यंत भगवान को हृदय एक होइना जेते पर्यंत हमें एक वचनने उन्नत परमेश्वर को स्तुति करना है हमें ताहा भाग तुम्हारे परिपूर्ण स्थान कर हमें प्रत्येक एक हृदय रहना
धन्यवाद गुरु जी, आप तुझे भी किसी शब्द आपका
Thank you, Lord. Free. Yesu naamre Mungu vitani kwa vile bakabane. Ikawa free kwa kuja kuondoa hiyo chapa kwa kuraji kore. Ame free ya hiyo chi. Kwa kwa waki wa mwana kuwe. Tumeshaka kama opposition kwa kumalo kubuka kore. Ame bole ko rochati. Holy Jesus, holy Jesus, holy Jesus.
ଗାନ କରିବା ପାଇଁ ଇଚ୍ଛା କରୁଛନ୍ତି ଏକ ସ୍ୱରରେ ଉଚ୍ଚସ୍ତ ପରମେଶ୍ୱରଙ୍କ ନିକଟରେ ଆମେ ପ୍ରାର୍ଥନା କରିବା ପାଇଁ ଇଚ୍ଛା କରୁଛି ପ୍ରାର୍ଥନାର ସହିତ Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Holy, holy, holy Jesus. Kita sudah berdoa. Ame sanggita kami bukan ikut kasih ojo. Jadi satu nama permainan itu. Ame tahan kocorone. Shona kami hamaro hidup. Jadi peraturan permainan sidang. Jadi peraturan permainan sidang.
Proprio loro l'ho fatto, nessuno non te le che sono di persone poi sono stato